Ar tini khe bicycle swijak tongo, tei tabuk belai khe songchajak the 76th Independence Day, 15 August no kitingwi norok saui o program khaijaknai. Ani naithotok naithok khela, bwrwirokni bicycle competition. Tini ADC haphangno songchajak puila bicycle race tongwi rwjak kha tabuk. Bo stage o tongnai chini ro. Bo stage o tongnai chini ro. Hambai. O cycle race, women wngya khe ba girls, oblique rijak, chwng aboni bagwi no women's or girls or female, we can say in other words. See you and see you on 15 August. Hambai. Give a clap. Hey, hambai. She's a mother, so special thanks to her. Yes. She's the participants, Anisa Debbarma. Thank you very much. Sini Anisa Debbarma from Degree College, Khumulwng Degree College. Thank you very much. Yeah. Give a clap. Hambai. She's a mother, so special thanks to her. Yes. She's the participants, Anisa Debbarma. Thank you very much. Sini Anisa Debbarma from Degree College, Khumulwng Degree College. Thank you very much. Yeah. Participate khaina kok panda o. Sports no chwng neglect khainai ya. Chini jibono any occasion participate ba competition o thanmani jodi se sujuk mai khe, abono chwng yachak lanai nang. Nwng competition o thangni him kha bai muchung tongpho, jodi se opportunity kwrwi hinkhe nwng you can't participate. There is an opportunity, so you participated and you all are the winners. Abo panda o life o sudu chwng lekha porima bai wngya, life o chwng chakri khe tongma bai wngya, life o chwng sudu social activities khema bai wngya, life o chwng sudu nogo achukgwi chini bwrwi rok kaijak thangnai rok mai mui song tongma bai wngya. Chini life o competition bai jodi se any opportunity phai khe chwng abono participate ma khainai, especially in sports. Sports o hinkhe chwng naidi. Sports o bwrwi bo kwrwi, chwla bo kwrwi, everyone can participate. Chini life o chwng biggest example. Now Arunima Sinha no sinai, Uttar Pradesh ni. She was a volleyball player, football player. 2011 sono kungma ong, from Lucknow to Delhi she had come for an interview to CISF o interview rinai nung phaya. Phaimon somoi kwbangma bono train o kla gunda rok bini gornani rang chei sik ni hiye. Bono se hai khe bo aro phulai ha, bono train ni naikhlai ya ha. Train ni naikhlai pore bo holang airi aro train track no bo klai tongo. Bo thwipling o sophaya twi her one leg was already chopped out. Bini yakung track o klai no bi yakung choye thangha. Newspaper o potrika flash wngha trele Arunima Sinha trele participate khe maya. Hingke bung kwbangma ha sakani borok, let people say anything about me, I don't care. Bini jepho sathok, aini spirit, aini confident, ang kha thuyo, I will participate. Hiye bung participation laha. Bung the top highest mountain in the world, Mount Everest bung climb kheha. Mount Everest bung climb kheha, bini yakung kongnwi bai hiye se Mount Everest, the highest peak in the world. Thai bung aro peke soya ha. Bele thang thamaya, oxygen cylinder msa carry khenai nang. Abo jaga se bini yakung chobai se bo Mount Everest thangye successful ongo, keha limbless bro. Abo panda bung yakung kwrwi bro se. Tini Mount Everest thangye successful khe mountain o tini top keha siya thangmo world ni yakung kwrwima bro. Tini mountain o siya siya khe Arunima Sinha. Tini thanai o Commonwealth Game o participate khenai Manipur ni ne Mirabai Chanu. Bubo ma, bubo broi, weight lifter. Abo panda o mao chwng maya tong. Chwng ma one nangnai, we have to be determined, motivated. Chwng ang le maya himo mang khawa ke niya. Ang mayo, chwng ma hinai. Abo panda o tini no joto participate kheha. More number or few number, that does not matter. Opportunity and you participated, that is more important. Abo panda o no participants rok no ang congratulations once again. You all are first runner up. No joto se first, and you all are winners. No joto se tini first, second, third kwrwi. Joto se first. Especially the Choti, you are the smallest one, but she's participated and you came up in second position. Tanisha. And bini mangkhamu Momita Debbarma na, nini cycle puncture wngwi se nung maya. Ari khele nung no first wngkhamu. Amo chini nojoro hinkhe nung no winner. Nung motivated no phaiya. Nung, you are also one of the winners. Ang bai chwng rang bai chwng joto palkhe apa kolene te waisa.